En 2019, la NASA hizo algo que parece imposible. Convirtió en sonido las ondas de presión que rodean a un agujero negro. No es música, no es ruido. Es un lamento cósmico. Los agujeros negros no emiten sonido directamente, pero el gas caliente que los rodea vibra. Esas vibraciones se pueden traducir a frecuencias audibles para nosotros. ¿El resultado? Un sonido profundo, grave, casi demoníaco que parece venir del fondo del universo. Y lo más inquietante es esto. Ese eco viene de un agujero negro a más de 200 millones de años luz. Es literalmente el sonido de un monstruo que ya no existe, pero cuyo rugido sigue viajando por el cosmos.